Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Erwin Eka di channel YouTube Perkumpulan Herbalis Nusantara. Jika di video-video saya sebelumnya saya sudah membahas tentang penyebab, terus kemudian gejala dan juga cara atau ramuan herbal yang bisa mengatasi batuk kering dan batuk berdahak. Nah, untuk video terakhir ini berkaitan dengan batuk kering dan batuk berdahak, saya akan menjelaskan tentang anjuran atau pantangan yang bisa mempercepat proses penyembuhan untuk Anda yang mengalami gejala atau penyakit batuk kering dan batuk berdahak. Yang pertama, Anda hindari mengkonsumsi makanan atau minuman yang sifatnya memiliki bau dan rasa yang terlalu menyengat, terlalu pedas, terlalu aromanya terlalu kuat dan sebagainya. Nah, untuk batuk kering dan batuk berdahak, untuk sementara ya sebisa mungkin Anda menghindari makan makanan tersebut. Ya, rasa yang terlalu kuat durian misalnya, atau mungkin kopi ya untuk minumannya, atau mungkin minuman bersoda, minuman yang mengandung perasa yang terlalu kuat, frambos dan sebagainya, rasa-rasa dari sirup, squash dan sebagainya, itu sebaiknya untuk sementara dihindari ya. Terus kemudian makan makanan yang mengandung minyak ya, gorengan, terus kemudian yang terlalu banyak mengandung lemak, santan dan sebagainya, itu juga dihindari untuk mempercepat proses penyembuhan penyakit batuk kering dan batuk berdahak Anda ya. Makan makanan yang digoreng itu sebaiknya juga dihindari. Terus kemudian sekali lagi masih berkaitan dengan makanan dan minuman yang sifatnya makanan kemasan, makanan instan, makanan olahan, daging, kornet ya, kornet misalnya, atau sosis dan sebagainya, apalagi digoreng, itu juga sebaiknya Anda hindari. Mie instan ya untuk sementara karena mengandung pengawet dan seterusnya. Minuman-minuman yang dikemas dalam bentuk botol plastik, botol kaca, kaleng dan sebagainya, itu juga sementara waktu dihindari. Anda mengkonsumsi air putih saja yang lebih banyak, terus kemudian mengkonsumsi makanan-makanan dalam bentuk misalnya dikukus, direbus ya, makanan yang berkuah dan sebagainya, itu lebih baik yang tidak ada kandungan minyaknya atau kandungan lemaknya yang terlalu tinggi. Makanan-makanan yang mengandung santan itu juga harus dihindari. Terus kemudian yang terakhir, Anda hindari untuk pergi ke luar rumah, terutama ke aktivitas outdoor yang banyak sekali debu, polusi, terus kemudian asap kendaraan dan sebagainya, dan juga asap rokok ya. Kalau Anda perokok ya sebisa mungkin Anda kurangi, terus kemudian menjalani pola hidup sehat, terutama kalau misalnya Anda sedang sakit ya sebisa mungkin Anda berhenti untuk sementara. Kalau bisa sih nanti sampai berlanjut, sampai benar-benar berhenti untuk menghisap asap rokok dan sebagainya. Tapi setidaknya selama proses penyembuhan ini Anda hindari keluar rumah, Anda hindari debu, Anda menghindari asap knalpot dan sebagainya yang notabene ketika Anda terpapar dengan polutan-polutan tersebut ya, zat-zat toksik tersebut, racun tersebut akan memperburuk kondisi batuk kering dan batuk berdahak yang ada pada diri Anda. Saya rasa itu untuk kesempatan kali ini. Untuk lebih detailnya, untuk lebih jauhnya, supaya Anda benar-benar paham tentang berbagai macam penyakit, penyebabnya, gejalanya, dan sebagainya, Anda bisa bergabung bersama kami untuk mengikuti pelatihan kami untuk mendapatkan materi secara lengkap dari Herbalis Nusantara. Anda kunjungi saja website kami www.herbalisnusantara.com, atau Anda hubungin nomor WhatsApp yang tertera di bawah ini untuk mendaftarkan diri Anda mengikuti pelatihan-pelatihan yang kami adakan di beberapa kota besar atau mengikuti pelatihan secara online.